Bana bak kumpasçı Emir. Sana reddedemeyeceğim bir kafa attım. Biraz da kafana akıl mantık bulaştırmak için attım. Yani bir kısmı zekattı. Bundan sonra Reyhan'ın cenahında olmayacaksın. Bunu kavra. Reyhan Hanım'ı dün akşam istedim. Düşüneceğim dedi. Kimi seçerse diğeri saygı duyacak. Delikanlılığın kitabında böyle değil mi? Sayfa kaçtı hatırlayamadım. Bakarsınız. Reyhan düşüneceğim mi demiş? Diyebilir. Hakkı. Emir de haklı. Reyhan kimi seçerse diğeri saygı duyacak. Ama unutma Şahin. Demir bükülür, gönül bükülmez.